sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan nga intaik kan biag. Ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay ibasa ita ket nagapu kan ipagayam tayo aglaysa manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga awagan naklatan itinagan aglaysa. Marigrigat laang ti pamilya a nagtaudak. Gapo iti kinarigat ti biag, pimusay ti inak asaan mi man laang apulos anayapan iti hospital. Takurang kami kat nga rod iti financial. Hiso nga iti nagsakita kas taunay ti panagdanag ti amak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Anya nga iti ko nadagiti doktor, tata. Glaysa, anak ko. Anya nga kano ti sakit ko. Adda kano sakit mo iti puso, anak ko. Isama sa pula maopera ka iti kabitan na panawin. Kasano daytan, tata. Awan matkuan, tatayo. Di kang sangit, anak ko. Siyak ti makamo. Mangarami na kiti pamuspusan tapno maopera ka. Arami na kami nakabaalag tapno agbyag ka glaysa, anak ko. Diyan pa'y kayat ti matay, tata. Sana mapasamak na ita, anak ko. Agdalag ka iti Diyos. Amok asaan nakaabaybayan. Tata. Ngala, dito'y kalanguan. Rumarak labit. Sa dino ti papanan iyo, tatang. Mangbiro ka kiti mabali namang tulong kadata. Agsubli ak matlaeng, anak ko. Oh, apa yung aslag dardaras ka, mga Hilda? Ada ka ti pagnamita? Aywan, nalipatak mo nga imbagakan ka, Nelson. Mapan ko man bisitaan ti anak ni Samuel iti ospital. Na ospital man ni Glaysa? Ay, wan nga ron. Maasyanak unay kini Samuel. Awan pa'y makatawan manipod na tayo ti asawa na. Agkarasublimot ti kakaiso na nga anak da iti ospital. Ay, kaya't mapanta Inta bisita ni Glaysa. Sumurot ka? Kabuna. Dua tamang tulong iti agama. Agyamanak Nelson. Amom, naglagan man tiriknak iti dayjay nga ubing. Kasla akmat agsakit no makitkitak a masakit ni Glaysa. Apay nga taakas to'y tiriknak kan kwa na. Gapo siguro atawan anak ta. Bakit? Nelson. Pasensya ka na. Iti unag ti nga pulo atawan na panagden nata. Di taman lang na paraburan iti anak. Pudno amaladingita na. Ngamdiak to pagbabaw yan asikatin na kiasawa ak. Ngamin, malaksid anasingpet ka. Responsable ka pa yung asawa, Nelson. Daawag ko. Mabit lang, bakit Sung batak. Hello? Asino na ito eh? Siyak nga rod. Anya? Istasyon ti pulis. Apay, sir? Anya ti? Ha? Ni Samuel? Aday ti pagbaludan? Sige, sir.
O, Juan, umay kami adagos. Sino ti kinasaritam? Anya tinangag ko. Nakabalod ni Samuel kunang. Juan, bakit? Ni Samuel pa ilang ti unahan ta. Sakbayan ni Glyza. Sir Nelson, Ma'am Hilda, agyaman na kiti umayo dito eh. Samuel, apay anaaramid mo tikas jay. Apay, anya ngamin aya tinapasamak. Apay natay mo day di a tao. Nakita kami na nag-withdraw iti ado a kwarta na di alakay. Nasulisugak amang hold up kin kuana para iti operasyon ni Glyza. Isu na lang talimaban. Isu napilitan na kanang saksakin kuana. Diyos naman ang ngaasi. Diyak mo tinggagarat ti amin, ma'am. Kwarta lang ti kalkali kagumak para iti operasyon ti anak ko. Kan may sa self-defense lang ti naramit ko. Diyak inggagarat ti mang patay kan kuana. Amo ti Diyos na ita. Dakala parikot da ito eh. Sigurado ang mabalod ka iti mabayag, Samuel. Pangaseo, Ma'am Hilda, Sir Nelson, tulungan niyo ti anak ko. At sakit na iti puso. Kat masapul ang maopera iti kabita na panawin. Anya? Puso ti sakit ni Glyza. Well, ma'am, kasmat lang iti dahi ti inana. Ma'am, sir, diyak kaya tamatay ti anak ko. Tulungan niyo ko, ma. Pangaseo. Ure baybay andakon. Basta tulungan niyo ti anak ko. Glyza, iha. Ma'am Hilda, Sir Nelson, da kayo matgayam. Pasensya kayon. Awan pa'y namin ni tatang ko. Glyza, iha. Kinapudno na kat nakasarita mi ti amam. Kat imbilin na kakada kami. Ha? Apay nga imbilin na kada kayo, sir. Sa dino ti ayan ni tatang ko. Iha. Ada ngamin napatigan na panan ti amam. Iso ang kabayatan ti kawan na. Da kami pailaang ti mangaywan kan ka. Mimanaw, asan man lang nga nagpakada kanyak. Apay akas jay. Di nakadin kayat makita ni tatang ko. Di nakadin kayat ngaywanan. Ha? Ay, ikwa, iha. Saan akas na? Di ka madanagan. Agsublimot lang ti amam. Saan na bali? Ta saan da ka mat abaybian? Husto niya. Di ka nagsagit. Juan, da kami ti makamugan ka. Ipagas na ka, iha. Ampunan niyo ni Glyza, kunam Hilda. Wendelia, kaasi ngamin mat da jing ubing. Anya? Kan may sa, awan mat anak mi kini Nelson. Iso nga okay lang. Itikas na, at damot din makuna nga anak mi. Wan ngam, amangan no agka-problema kayon to kan kwa na. Ha? Ni, itian niya kumaaga pungay, Delia. Siyempre, anak ti may sa kriminal ti inampun niyo. Nasingpet nga ubing ni Glyza. No may papanmat iti amana, saan mat nga inggagaran ni Samuel ti amin. Nasulisog laang anagaramit iti kasnyay, gaputa kayat nakit nga rot ang maispal ti anak na. Ha? Dayjay matlaang ngamin asakit ti nakaigapuan ti nakatay ti asawa ni Samuel. Hay, da kayo ti makam mo. Ngam no siyak lamay sa anak amang ampun iti ubing asaan anapintas ti background na. Maragsakan kami unay. Ngamin, naan-anayan ti panagimbag mo, Glyza. Pudno day tayo, ha? Iti umay pa nagsasaret. Aginroll ka, Juan. Pagadalan da ka. Pudno ka di dayta, Uncle Nelson? Wan, iha. Itikas na, maadaan ka itinapintas ang masakbayan. Itapay laang, agyaman akon, Auntie Hilda. Isuna laang taaging gaita. Awan pay laang ni tatang ko. Apay ngay adi matla sumangpetan. Sa dino ti ayan ni tatang ko, Auntie, Uncle. Iha. Sublian nakpay ka din ni tatang. Iha. Kinapudno na.
Saan mi nga mo no kaano ti panagsubli ti amam? Ang apay, Uncle. Apay nga imbati nag. Apay ang pinanawan nag. Saan ka din nga ipatpatag? Ipatpatag na kaunay ti amam, Glyza. Iso na lang ta. Taan niya, Auntie Hilda. At ang amin basol an aramid ti amam. Katnas ken asangwan na daytoy. Anya tinaramid ni Tatang. Ibagayo ko makanyak, Auntie. Pangaasiyo. Samuel, adda kadwak nga imay. Ha? O sino, Ma'am Hilda? Tatang! Ah, Tatang ko! Ma'am Hilda, saan niyo kuman ngayong kuyog pa iti anak ko? Samuel, maasyan kami unay kan kuana. Iso nga imbagamin ti amin may papankan ka. Sigun kadagiti doktor, natalgadan ti kasasaan ni Glyza. Didak ka din kaya't ama kita, Tatang. Glyza, anak ko. Kaya't kauna ya makita. Kaya't kaama ka din na. Kaya't ko ang makita ti panagdagkal mo. Kaya't ka ngayawanan, anak ko. Iso na lang. Sana na mapasamag na ita. Gapoy tinaramid ko abasol. Tatang! Glyza, anak ko. Tatang! Ang singsingpot kay kayanda, Ma'am Hilda, kan Sir Nelson Juan. Ipatag mo ida, kas pudpud no anak-anak mo. Agtulnog ka kadakwada, ha? Tung palim nang iti maganakin ka. Di kag suksukir, Juan. Pagserbyam ida, anak ko. Kat agadal ka na imbag. Iti kasta, at dan tumat may pagpanlakal mo. Congratulations, Glyza, anak ko. Congratulations, Glyza, iha. Agyaman ako, Nay, Mama, Papa. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti ada iti likodan da iti abalegig. Ay na, kasla ka ano lang dahi. Ita, balasang kaan. Kat maisakan nga abogada. Diyak mailadawan ti kasta una yaragsak ko, iha. Kasta akmat, Mama. Kat jak tumauma nga agyaman kada kayo kan ni Papa. Tadyak maragpat dagiti arapaap ko. No awan kayo amang supsuporta kanyak. Agyaman nakiti pamatagkan sakripisyo ngayon pa ayo. Thank you so much, Mama. Apna. Wala, gusto deta. Makapailuyos kayo nga gina. Thank you so much, Papa. Apna. Di kagda nag-iha. Taobligasyon mi deta kas naganak mo. Kaya nagyaman kami mat. Gapo tayong guide mo tinagadal. Nagyaman kami. Ngamin, gapukan ka kat nataan kami iti anak. Pundoti ko na ni Papa, iha. Ala, gusto na itan. Nagawit tayo din. Aguro-ura yan, nagiti bisita tayo di balay. Nagipasagana ak iti pagsasangwan tayo. Ituloy tayo ito ni Jeti agi istorya. Kayat mo asawan. Adamanan kaso a pinangabak ni Glyza. Wendelia. Agasam man. Talaga nga ron analaing nga attorney ti ampun yun niya. Pudpud no nga anak, ti pangibilbilangan may kankwana, Delia. Ay, wala niya. Pasensya kan, Hilda. Ang amom,
maragsakan ak. Ngamin, pasig aragsak kan balig itiin paay kada kayo ni Glyza. Ayun gayam, kumusta man tanti ama na? Dayjay, at dapay laang iti pagpaludan. Agkit kita dalat nga agama. Saan mimat nga ipariit, wano lapdan ni Glyza. Tapno mang bisita iti amana. Sa bagay, karbangan namat dayta. Ngamin, isumat ti pudpudno nga amana. Iso nga rod adi mimatlapdan ni Glyza. Ammo mingamin nga isumat laang ti maysa ang nagbalin nga inspirasyon na. Kabayatan ti panag-adal na. Aging ga nagturpos iti kurso na. Glyza, at dapay ka di kaya't mo apapanan? Nagagat kan sakit di amang kuyog kanyak itaadoin. Saan ka nga minanakuyog iti last week? Iso bumawi akman ita? Kaya may sa, adalat tamot danag ko Iti anya, babe? Ang mga nukuyugon na kati sa bali. Narigatan. Sapay nakadado ti agararamkan ka. Anya? Pilyo ka talaga. Sikat ti boyfriend ko. Apay kumangay nga agpakuyog akpay lang iti sa bali. Ang kulaang mat, babe. Aywan gayam. Kayat ko ti dumagas ija pagbaludan. Ada ngamin baro a kliyentik ijay. Okay. Mas dawak lang, babe. Iti anya, babe? Apay akas taon iti panang tulong mo kadagi ti balot. Kwa? Maasyanak ngamin kadakwada. Kaadwan ngamin kadagi ti balod. Kat sandan akabaulan ti mangala iti abogado. Kan nakaaramid na iti basol, gapo iti kinarigat ti biyag. Kasi iti amak. Anya? Balot ti amam? When, Dwayne, nakapatay ti amak, iso na balod. Kat gapo day ta kanyak. Mukusta amugaya mo ni Dwayne ti amin. Nelson, impod nun ni Glyza. Kat anya nga tinapasamak. Kat ko asawan, anya ti reaksyon ni Dwayne. Amo, kamaragsakan ka. Ngamiin, awan kanumat nagbaliw iti marikrik na ni Glyza. Nasayat no kasta, bakit? Dayta kat pamanagnak anakasarak ti anak ta iti lalaki anapintas ti panagpuspuso na. Nakunamon lakay. Aywun gayam, ibagata ka din kin ni Glyza ti may papan iti sagsaganaan ta para inton bigat. Saan pa'y? Sorpresa dahi jay para iti anak ta. Saan na sorpresa no ibagam? Sa bagay. Sigurado ang maragsakan ni Glyza, lakay. Mama! Papa! Ada akon! Glyza, anak. Tatang! Ada ka, tatang! Wala na ko. Nawaya ako. Diya ko nimbagbagakan kay dinaudi anak kita ta. Ngamin, kaya't ka sorpresaan. Oh, tatang! Glyza, anak ko. Kamaudyanan na. Makadan na kamatlangan, tatang. Agyaman ak, Diyos ko. Agyaman ak, kaputa di mo binaymay anti amag. Agyaman ak, kaputa sinong batang matlangan dagiti kararag ko. Congratulations, Glyza. Dwayne. Congratulations, iha. Iho. Best wishes ka tayo. Agyaman kami, mama, papa. Agyaman kami, papa. Mama. Ay na, kablaawan kayo, anak ko. Nangurong na unay kin ka, Glyza. Maragsakan lakit di ti inam amang buy-buya itakin ka, anak ko. Tatang. Diyak tumaumang agyaman ka na kayo, Ma'am Hilda. Sir Nelson.
Amok nga iti kaano man, kadyak to makasuban iti kinasayat yo kada kami nga agama. Ngamkit de, kanayon ti panangi kararag ko. Asapay ko mata bendisyonan da kayo pa iti Diyos. Gapo iti kinasayat yo nga agasawa. Awan anyaman na, Samuel. Pakaragsakan mi ti tumulong. Kan maysa, amo yumat asaan kayon asabsabali kada kami. Mama. Si Kamat Dwayne Barok. Pagyaman ako na, iti panangipatag mo iti anak ko. Iti likodan ti panakaamom, amay sa kriminal ti amana. Ay atak niglay sa tatang. Iso nga amin ang napatagkan ko, ana. Ket napatagmat kanya kon. Ken may saan kayo kriminal, tatang? Narami yun ay jay. Gapo iti panagayat yo, iti anak yo. Amok anasayat kayo atao. Malalaos to daytan. Kasar dagiti anak tayo ita. Iswaro mga naragsak tayo. Saan ka nagsangsangit kay hitin? Pagyamanan tayo ti Diyos. Gamin, di na tayo kinaybayan. Agyaman tayo kinkuana. Ngamin, amin dagito yung mapaspasamak ita ket tagayatan na. Banag apakaragsakan tayo mat apinarsuana. Isubli tayo nga ron amin ken kuana ti pamadayaw. Miss F, inbilang ko dayding aldaw nga isu ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Ngamin, malaksid ang nagmaymaysa kamin iti inay ayat ko unay nga asawak, makadennak matlaangan ti amak. Ita, adda matendua nga anak mi kani Dwayne. Kat itultuloy kulat ta ti tumultulong kadagiti balod, nang runa kadagiti kakabsat adida kabailan ti mangala iti bukod da nga abogado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Glyza. Ken ka pagayam, Glyza. Nasa eman tinapalabas, adan tulat tagundaway amagunod tinasamit abaligi, basta di tay liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam, Glyza. Ket patsyak ang nakaibati dayto iti adal ken nang tadliwliwa kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Alakastan pagayam, Glyza, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.